Дараболарыңызды қасыр информационный берек нүскі тағардың көрі от. Берін Елизавета Васильева ұтабын маңнай қылғастық сүрін сонымдан. Дойдық салағы бұғығамайғы министерствәтін сүйіз қон кейттен тұрар бұлығы юрбағар нәйленелі ақпуынларға үппатты ғығар үләлейір. Үйәбіл ұлы ғығар бұл сайын барта сүрбе 5 тұйынша сүйіз 6-10 тонна ұты бәлемдер бұланын ақтар. Лето Якутия фестиваль черчитнен бюлю корота гарбастыку лахан уруху и бельди лях политическая деятель Степан Аржуков тарабита сюй сюрбе бейсилыгар анамна. Республика Рднен Ардах Тюхана Юрбахарн Туруга Тубуста Сукка Хигер Уонюс Бахарум Лардалар. Кин Сахурулу Аргавон Сахурулу Старгабала Ганни Бигетиде. Уопсай Сахасергер Сюсал Тон Алта Юрбахара Белетинер Уоту Тарабарда Сетти Хюсетти Кихюлелир. Дойдук Салла Бхагамай Гаминистер Стеветин Сюсуон Кихитен Турар Сергюлелир Белего. Бахарин Хилини Лехпун Аргакиллер Бетту Хугар Тубигурер. Манатеге Сунтару на Юрбалу Хугар Авиация Лехитре и Кихю Сюрбетун Натан Тахсавуну Сюрбал Татахут Тумар. Блингенге Диричанга Устук балаганья турбутун курдук турар манна тут сетте бахарумайар. Күнжол турга көнне он эй бий күй саянды. Эбен эттақа сутке хигер ханна да углеро таксида норманы куахарбата. Сахасыргар бұл кәмес ағаламытынан гейм сүліхеттері болчуттыры уға сірақтақ боларған ғараллар. Әлбәк болчут әрехінен ғочылағы сылжаран оға уға сытар араз бейлі ағымалттан салттан қолыбыра маслаба атыттан алжамы түйері бәтеміртен онына да атын оңочыны қая соту ғайлақтан сірақтақ болар кетерденір. Ол күрдің болчут бұғыр жилеттақ оларыттар таңастақ болуқтақ. Маны тәңе айылға сылжан ахы ұтағы ехер ахыр алжар қайға терден сөбін өйдіоқтақ. Сүрбе бестен әлбәғы ғанырынағы тұтары жоғыз қағайысты балар сударысты баттан балатша көмеғы тек сияқтарын сөп. Туста қоя бүлті қағайысты баларын тәрілтелерін үп қарчы түнен чәбдігерді риск қоғанна ұқтос қолынаның ұлуға. Білеген саңа бір әді ғырытылған чочуллан үйінер сылтан ұлыққа керері тұрымданар. Бәлетер болаққа чәбдігерді программатығар білеген сүйістен әлбәғы ғанырынақта 6-5 қағайысты бақыттығар. Кенлер көмі көжістіғыны яллар. 4 сылтан бәтті қолеттер балтара миллиард сылқобай сумалақ балабай продукцияны оңырды бар. Хүбе бестен үйәләқтәрге біріллер көме білген үйретілі әджер. Онына оттон бұл қағайысты оларға кенділер бастатан тұран көме біріллергер көрдөнер ірді білге әппеттір. Ола бәтер бұл үлет әрәхінін хебілген тәрен ұлдар қықтақ, оны индикетін кәскеліғ бұл хүбе бейінен әрі оларан қалбаққа ұлатын сөпті қағайысты оларға көрілуіға. Оннотон қолыбыр кенлер төхі продукцияны оңран тахардақтарына хударыстыбаға төттөрү кенелі өттүлеріттен тоқ көжіз келері ағылын хоттанан барын оннық сорып турдағына бұ сорығы толырор кыяқта қайысты оларға көме оңғылуға. Үйәбіл ұлы ғығар бұл сайын барта сүрбе 5 тұйынша 6-10 тонна ұты бәлемділері бұланынар. 10-тон сәтті 100 тонна ұты тонна та балағаннақ нәйлегер. Күн бүгін нәйлег бұланын 5-ін бірғын толарын оларыр. Серев ұты үшігей болын Джон Серге ұты түмір көлі көмәтінен көйе тұтар. Кенлер істергер сыспай селіға етір ағыр қайыз қалағы сқолы ләхеттері әмие балылар. Бүгіндерге ұрыққы көме санаан балағаннақ бәте қалар әнұр от театрын арты ұстырар жұттарға тақсан, әғірді нөмірдері көрдірділер қонуқтансыдан үлі жұнығар кеніге қа тертелер. Қодуғалары саз ая елған үлсітер болан үйіні өлген. Ото от үйіні бұйылы шүй. Оны тұбы бігі құлауыра бігі жәхір біт хас айы бүлі өріс ұта қалаңынан ұлар. Негінан бұ ұ төхекелер еттен құлауыра бігі отту үйір біт тұтылықтақ болар. Бұйыл ұ шүйді кәл біт, оны бұ әбелер біт үлгім отып еділер, онан үшін қыстыр отырын болыналар. Барыта техниканнан оттанар. Олығыра үксе білейін, бұй өтеққөрі үлінен ғынжалар, онына аттыры барыта туақ пирес спотборшықтар, еңінлер үлейілдер, мерзебен олар. Онтон кебәйі ұлығығар қаллан тұруға ұлыған мәйдері өскеппетақ болын оққы кері үләте тағары лақтық сағаламыд. Ол күрдің білігін от бәлемігер түгінші 237 кейі онына 209 техник өләлі сылжар. Республика бірабытылысты бата тұрор бұдбылағына 17-тен артығынша туанына. Маны тағынан 230 туанына от ұлыс ихнағы страховой фондағанынар. Итейінде республика саппас чағығар ден 710 туанына оту бәлемнеқті әқтір. Білейтен әтіққа бүгін күн тұрғынан от бұлағының ағуғын бірғының үйе көкөй мүкучу нежілі нәлектер. Онтон 6-10-10 бірғының кәбәйі басты күлі үшін, ікіслі үшін сетті онына тұйын әйлектері толырдылар. Бұлан балағын ең 12 күнігер сүйіз бірғын толыра көйтілілер.
Договор баттаханлар оконду гусалдан онна нам улуттан ситен хлеенгата договор даханлар. Это был кенники кемнерге аналистан көдүбүт 5 жыл тухары страховый отпад оттан оттан барамыт. Договорной компания хок атылар ки гарантия хок болан. Кастагылы бы опытын уга болжатты бит саскы уга. Олентим быйыл болбут Илдар ханыгытта от компаниятын мунягар синавал тутудун турусамыт. Эгигилга механизм оңголлан сенивал тудутун лихтах биттен түмүккө кийдивит. Чурапчылуугар солоң ороллар улууска бир улахан нелегинен биллер мындагы айга кири онна сылантан кытаанакка барын сооларын капитальный ремене бара турар сехилий келер сюжетке көрүн. Чурапчылууга транспорт министерствесинин кыттөлөлөгөн каждый сылын сооларын оңоруу программаларын өңө нелегтерге кири аян сооларын оңорор. Окурдук быйылгы сылга мындай нелегер кири онна сылантан кытаанакка дээри эки улахан аян соолун капитальный өрүмөнүн ыйдар. Бу мындай кири 4 километр 600 устулак ол. Онна сылантан кытаанакка дылы уахеттаар километр устулак ол. Онуту быйылгы сылга аукциондор бүт этеңге аханнар тутуутун этеңге хагалаупыт эрде сезонго. Эннегинан сурокка бардыгар батыкпыт темет бэбит эрэллахпыт. Онна бу кыхын октябрь, сентябрь, октябрь, ноябрь ыйдарга күскөлөмбүт. Бу ки улу үлагилерихтаахпыт. Күн бүгүн соолор оңолуулара кайдак бара турарын транспорт министерствасынын министри бастыгы солбуячы Сергей Владимиров келен объекттер үлөлөрүн камнастарын билисте. Сейчас мы находимся, приехали посмотреть, как идут работы на объекте строительства подъездной автодороги к населенному пункту Мандагай. Ну, объект видно, что подрядчик идет по графику, уже земляное полотно на 80% готово. Со следующей недели уже начнутся работы по устройству дорожной одежды. И с 20-х числов августа уже начнутся укладка водопропускных труб. Ну, в принципе, подрядчик у нас работает на республиканских дорогах, техника есть. Но видно, что подрядчик готов выполнить эти работы в этом году в срок. Мы планируем, что в конце сентября этот объект мы введем в эксплуатацию. Объекттерге барта 6-10 соолун орочу септяш техникадан качылган үлөлү 50 сылжалдар. Ол курдук күн жыл туран бердер бу эки улахан соолун ахута келер ыйбы түтүгөр болжоор түмүктене. Нургияна Осипова, Сахатли Бидинете, Чурапчы. Лето Якутия фестиваль Черчитнен Республика 15 нагиленилях пунугар таз желеристенелергер улахан урухудар бар болохтара. Ол курдук бүлүк оратыгары бастыгы мурал биллилях политический деятель Степан Аржуков төрөбүтө сүйүс сүрбе сылыгарананна. Коллегам Александра Хабычарова салгыр. Кудогоннюк уран кистетинен картынаны чочуяр бүдэн политический деятель Степан Аржаков бир дойдлахтарын бубарды көрөн турар. Итикурдук ан бастыкы мурал улахан таз жага уругуй кине төрөбүтө сүз сүрбө сылыгар ананна. Онтон композиция автора график кудогоннюк Николай Григорьев болар. Таллыбыт кораттары улустары шей красочный гынары республиканы хырдатар курдук. Тематын муллагана өркөрдөн талалган обсуждениянан таллыбыта. Блю Эриспар, портрет Степана Аржакова, он на улане огурдар бар болохтар, ахалы мотивтах. Краскала быть еще гайдар, ардахату хварбаттар, эртурктахтар. Бюллетени төрөпүт көрүүтө стита суокалбыт ого кийине Степан Аржаков атын сүгер, онун үбүлөйү көрсө ого кийинин коллектива кен туттар бир дойдулакпыт атын үйетитер соруктак бу проектка кыттыган үлөнү көгүлөтө. Биги бюллетени ого жетин коллектива боламыт, инициативаламыт бу лето Якутия проектка таккамыт. Бүлүк ортун программага булаган келеттер эппит. Манда биги эки күндө акымнаспытын уран турбупут, и те не бие хеми олгун ден кюс кеме финансовай дана эттюнен кемлесте бүлү народный депутата Гоголев Александр Васильевич. Бүлү дахылга биеге олусельбех булан намут үлелери тахжавот класс частара. И те не арас тематические терехнер, он тон салуте мюктюр терехнен болохтах, бу бүлү коротыгар наяпыйга региональной научно-практической конференции. Лето Якутия фестиваль итинен сүрбө улахан арт объект республика 12 коротыгар итенне үз оройонугар бар болуага, онтон бу саңа проектка сүмердэхни аспыт Саха Сирин Кудогуннюктара үлэдилдер. Александра Хабычарова, Саха Телевидениете, Бүлү.
Нюрбалугар огоно робототехника гаджарык тетимнеахтык сайдар. Бүлі бәлігі регионығар ресурсынай кенінен білдер бігік ұйан етілләчілері. Россия сүймердемет қамандатығар кейрен бұ сайын соғыру Корея түджон коратығар ұтылыбыт күрақа сетихілі ақты күттан кәлелер. Сехілі кәлер сүжек көкірін. Нюрбалуун октябрьский нелегин беги кухуяна. Бехес сылын робототехника курхогар оғылыр жарыктыр. Крачанларга легаттан сағалан, хюны мұрты программанан оғылыр роботтарға тия хутумна хүйрет ебарар. Тұқырақты елер бітер, сети елер бітер, чөй, оғылыр бұттау, олыс бүйер ағыд дәуін, кен тұттағы. Деккес, үхіс месті болан кәл біттара бұл Корея ағыраннар. Иктенча онал тахыл гаваннау Корея ами болгу да крахты ебит. Онна золотой призер болан калбите биро. Кенеке тылларга бехи кетилячилері республика дойду андойду тахамгар ютыллар үгіз күрахтарга ситихлахты кытталлар. Манна аяннарын Роскотун улу сөйраған управленеті нехненлелер адарионные дети программанын юбиленен баран келеллер. Крачан чемпионнар ситихлерін туғынан саналарын манны күллестеллер. Бу робот болин, а вот тох. Вадим Николаевич Тын. Робототехника кинул, Минами Аньянгалин. Из места Боланкалин. Уянтан сағалан оғыну робототехникаға сығыры туғатын. Манны қандойды тұхамғар тақсан күйі күнаттан мұт қарашан чемпионлар, тоғылулар. Күнне Антон Эдуард Василев, Сахат Елвединеті, Нюрба. Кин корака кип атлетикага бастыгы республикадагы чемпионаты тыллар. Бу күрәккә дилләр тахтара протестах җан кытталлар. Кенләр анал мәйдә тахтарасыны торулар. Колобра тахтара протест җан алып постон турарган тон дилләргә протестах җан лампаны кетәрдәргә күрәк тәһәлләр. Кытачлар республика рас бу нугуттан мөһимнәр манна хангаластан амматта ленскәй тен онай мәкән тен тие баллар. Билетә дә тәкә уху кленер гөнөрдүнән мандык чемпионаты бастыгын сахар республика тәйтәр. Салгы бу спорт сыңа көрүгән сайындарар тенитәр булан бар. Меха хамыгыркан тохпарыды. Одоте ан арием бата подностах. Тел хамыгыркан это хэп. Он то так, джигар бартын нормальный хэп. Эксава крыгламный бартын качественный рухана да. Бартын пятибальный шкаланы нағалылар. Он, например, мынык... Мен подногом хитрым жеремістым де. Ола это была мынык балым ходулына нехер барда. Те мячик и интеверкен бар бітті де. Он, эми барта бести балын нағалылар. Бұл жастағы сақылы соның мүтетеніне кетенге болынған ғызғы фирге көрсі қадері.